Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ders konumuzun işleyeceğimiz konu kan kutusuyla alakalı dönüş noktalarını veya düşüş noktalarını bulacağımız, nokta atışı ölçüm yapacağımız bir ders olacak. Şimdi değerli arkadaşlar buradan gelip araçlar bölümüne kan kutusunu alıyoruz. Sizde ayarları böyle olmayacak tabii. Bu şekilde buna gelip bir sağ tıklayıp ve mouse'ta veyahut da şuradan ayarlar dediğiniz zaman bizde neler açık olacak? 0, 1, bu tiki kapatıyoruz. 3,5. 3 ile 3,5'u mor renge boyadım. 0 ile 1'i sarıya. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Sol etiketler açık olsun. Diğer aşağıdaki bütün kısımları kapatıyorsunuz bakın. Buradaki her şeyi kapatıyoruz. Ve buradan ayarlardan kaydedebilirsiniz. Bu bölge bize nelerden bahsedecek? Bunu nasıl kullanacağız? Önemli bir noktası var. Tabii şöyle anlatalım. Değerli arkadaşlar, kullanacağımız yöntemi şu şekilde bahsedeceğim. Bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendinde belli bir süre sonra işte ivmelenme hareketleriyle devam ediyor ve şöyle bir hareket gerçekleşiyor diyelim yükselişte. Bunun nereye kadar düzeltme yapıp döneceğini, o dönüş tepki yükselişini kar olarak cebe koyacağımız işte aynısının düşerkenki hareketleriyle de anlatalım. Şimdi bir düşerek geliyor bir coin. Şurada bir hangi alanı oluşturuyor diyelim. Sonra buradan gidiyor. Şu şekilde hareketleniyor. Şimdi kan kutusunun çizimi şu şekilde olacak arkadaşlar. Yükselirken burası çok önemli bakın. Son yükseliş hareketine sebep olan dip noktası şurası. Buranın kırıldığında veya 4 saatlik, 1 saatlik, 15 dakikalık her bütün zaman dilimlerinde kullanabilirsiniz. Bu son yükseliş dibi kırıldıktan sonra burada mum kapanışları geldikten sonra biz ne yapıyoruz? Elimizdeki kan kutusunu alıp bu düşüşe sebep olan tepeden kırılımın geldiği noktaya çekiyor ve diyoruz ki işte bu şu şekilde anlatalım, biraz uzak kaldı. Kırılım dibinin şurada olduğunu düşünelim. Şimdi hareketimiz şu. Bu tepeden bu dibe bir çekiyoruz. Ondan sonra bize bu bölgeye düşeceği yerlerden long pozisyon alacağımızı söyleyebiliriz. Aynı şekilde burayı uzatmayayım, grafikte göstereceğim. Aynı şekilde bu düşerken de son düşüşe sebep olan tepeyi kıran dipten buraya çekeceğiz. Daha sonra işlemimize girmek için şu bölgenin içinde bir geri dönüş hareketiyle orta noktasından şuralardan long pozisyon alıp bu bölgeye kadar taşıyacağız. Şimdi gelelim grafik üzerinden anlatalım. Şimdi bir elimizde ne var? Bir Bananas 31 USDT grafiği var. Şimdi bakın, yakın zamandan bahsedelim. Bununla ilgili kanalımda videolar yine var. Oradan yine izleyebilirsiniz. Bakın burada bir bölge var. Ne yapıyor coin? Düz geliyor, buradan bir düşüş sergiliyor. Burada bir oyalanıyor. Buradan oyalandıktan sonra yükselişe geçiyor. Biz bu ölçümü ne için yapıyoruz? Dönüş noktasını bulmak için. Bakın burada bir son yükselişe, yani son harekete sebep olan dibin burada olduğunu görüyoruz. Hemen elimize kan kutusunu alıyoruz. Buradan 2-3 pozisyon alacağız. Bakın. Nedir bu 2-3 pozisyon? Şu tepe fitilden şuradaki kırılıma sebep olan dibe doğru çekiyoruz bak. Tamam. Burada ne yapacağız? Bu bölgeye tekrar grafik şunu yapabilir. Bandımızı alalım. Buradan bakın bu bölgeye. Ya buralara kadar indirebilirsiniz. Bakın buradaki fitillere illa burada olmasına gerekmiyor. Çünkü bakın bu fitilden bu fitile çalıştırmış oldum. Şurayı tam şöyle alalım. Şu bölge. Şimdi biz neyi düşünüyoruz? Bu grafik bu bölgenin altında bir kırılım yapıyor. Şimdi short pozisyon, long pozisyon diye değerlendireceksiniz. Buradaki bölge hemen kırmızıya boyayalım. Grafik şunu yapabilir. İzliyorsunuz burada. Bizim asıl amacımız dönüş noktasından long pozisyon açmak. Fakat genelde bu kırılımlardan sonra grafik tekrar burayı yoklayıp düşüşe geçebilir. Bunun için iki planımız olacak bu işlemi yürütürken. Şimdi bu grafik buradan kırılımı yapmış. Bakın mum kapanışı yapmış 4 saatlikte. Buradan dönüp bu bölgeyi test edip düşebilir. Amacımız iki pozisyon almak.
Bu bölge ise bizim sonradan ziyaret edilebilir, sonradan ziyaret edilmiş. Bizim amacımız işte bu. Nedir? Grafiğin düzeltmesini yapacağı long pozisyona gireceğimiz, yani yeşille adlandırmak gerekirse bunu, bu bölgeden long pozisyonuna yatacağız. Orta noktasından genelde girmeyi tercih ediyorum. Uzun pozisyonda şu bölgeyi izleyeceğiz. Bu bölgenin altına doğru gelebilir. Hedefimiz ise burada şu olacak. Bakın, bu bölge olacak. Yani çünkü ziyaret edilmedi. Düşüşe sebep olan, kırılıma sebep olan bölge. Şimdi burada bizim %50'ye varan bir yükseliş yakalıyoruz. Aynı zamanda bakın, grafik burayı test etmeden düştüğü için bizim bu bölge arasını trade edeceğiz. Bu düşüşün, yani şuradaki bölgenin düştüğü yerin long pozisyonunu bulmak asıl amacımız. Nereye kadar düşeceğini. Önemli güzel bölgelerden birisine geliyor bakın zaten. Buradan aynı zamanda test edilmediğini gördüğünüzde, yani şuradan düştü, buraya değmeden geldi, indi. Bundan dolayı buraya da bir short pozisyonu aynı bölgeye kadar tutacağız. Yani bunu trade edeceğiz, bu bölgeyi. Genelde buraların üstüne kadar da vurabiliyor, iğne atabiliyor. Temkinli olun, izleyerek girin. Şimdi %50'ye varan bir yükseliş, %49'a varan bir yükselişi bulduk, dönüş noktasını. Bu bizim kan kutusunun amacı, düşeceği noktaları ve yükseleceği noktaları bulmamız anlamına geliyor. Birçok kullanışı var. Ben bununla ilgili videolar çektim. Şu an üstünde görsel olarak anlatıyorum. Şimdi geldik. Buralar kalabilir. Buralar önemli bölgeler. Şimdi biz bu bölgeye kadar short pozisyonunu tuttuk. Burada yeniden bir yapılanma var. Bakın, yine burada da çalışacağız. Ben şunları kapatayım. O bölgeler yine orada dursun. Tabii bu kırılan bölge direnç bölgesi. Bir süre sonra kazanılmış bakın. Aynı çalışmayı şurada da yapalım. Şimdi bu grafik bu bölgeyi kırmış bakın. Kırdıktan sonra biz ne yapacağız? Son yükselişe sebep olan dip burası bakın. Yani buradan geliyor. Tabii buradaki bölge bizim önemli bölgelerimizden biri olduğu için aşağı doğru patlatmış gitmiş, geri vites yapmış, düşmüş. Bakın, burada short pozisyonda yakalayabilirsiniz. Lakin biz bu düşüşe sebep olan tepeden kırılıma sebep olan dibe, bakın buradakine bir fitil fitil çaktık hareketimizi. Dönüş noktasını bulacaktık değil mi? Long pozisyonu. Buraya bir bant çekiyorum bakın, gördüğünüz gibi. Orta noktayı izleyip buradan long pozisyonuna gireceğim. Hangi bölgeye kadar? Şu bölgeye kadar. Burada yeni bir short bölgem oluştu. Bakın, buraya temas etmeden bir kafasını döndü. Muhakkak buraya temas edecektir. Short pozisyonu aramak isterseniz. Şu bölge bizim için şu anlık short. Aynı zamanda bu bölge kazanıldığı için yeşilde durabilir. Eğer bunun altına sarkmış olsaydı burayı direnç bölgesi olarak işaretleyecektik. Amacımız neydi? Buradaki düşüşün nerede biteceğini bulup long pozisyon açacağımız, izleyeceğimiz yeri bulmaktı. Orta noktadan nereye kadar tutacağımızı söylemiştik. Şu bandımıza kadar %61'e varan güzel bir yükseliş var bakın orada, hemen hemen. Zaten tatmin edici bir yükseliş. Şimdi bizim derdimiz bu bölgeyi trade etmek. Buradaki bakın, düşüş geldikten sonra son yükselişe sebep olan dip burada aslında kırılıyor, şu bölgede. Tekrar grafiğin bu bölgeyi temas etmesiyle short açılabilirdi ki bu da yine temas etmeden aşağıya gidiyor bakın. Geliyor. O zaman biz bu bölgeyi bulup long pozisyonumuzu açıp bu bölgeye kadar tutacağız. Buraya kadar tutmasak bile şurada %60'lık bir tatmin edici yükseliş söz konusu. Peki bunun planlamasında temas geldi mi istediğimiz yere? Gelmedi. Bunun için de buradan bir kısa pozisyonla işlem buraya kadar bekletilebilir. Aynı yukarıda yaptığımız hareketin aynısını düşünebiliriz. Yani kısa küçük x'lerle 10x, 5x, 8x gibi bir şeyle buradan %38, %40'a varan bir düşüşü trade edebilirsiniz. Bu bölgeye temasıyla işleme girilebilir. 0,11 bölgesine diyebiliriz. Bu her zaman çalışan bir yöntem mi? Her zaman diliminde çalışan bir yöntem mi? Şimdi bakın ne yaptık? Burada buralardan da anlatalım. Şimdi bu grafik geliyor. Şuraya gelelim. Şurada bir direnç bölgesi oluşturuyor bakın. Şu kısımda. Şurada tam. Yani ciddi anlamda takıldığı bölgelerden birisi. Şunu elimize alalım. Şöyle gösterelim.
Bakın grafik bu bölgeyi şurada aşıyor, kırılımı. Ne demiştik biz? Bizim yapmamız gereken şey yükselişin nereye kadar süreceğini bulup short pozisyonunu takılacağımız ya da işte düşüneceğimiz ya da pozisyonu nereye kadar taşıyacağımız bulacağımız bir bölgeydi. Bu yükselişin bu kırılıma sebep olup da yükselişe devam ettiren dipten bakın şu hatta şu bölgelere kadar kaldırıyorum. Çünkü burası ciddi anlamda bakın ta buradan gelen bir direnç yapısını oluşturuyor. Biz de bunu buraya kadar kırılımını gördük. Hatta bakın kırılım gerçekleşiyor yukarı doğru. Tekrar buraya bir test hareketi geliyor. Biz ne yapacağız? Bu pozisyonu short olabileceğini düşündüğümüz nokta buralarmış deyip işlemimizi şuradan long pozisyonunu alıp şunun orta bantlarına kadar tutabilirsiniz. Bak gayet güzel bir yükseliş var burada. Yani şöyle bir stop payıyla beklesek bile bakın dikkat edin. Yüzdesel olarak tabii şimdi bu bölgenin kırılıp aşıldıktan sonra şuradaki direnç bölgesine çekeceksiniz bunu. Şuraya, şuraya arkadaşlar. Bakın burayı belirledik. Buradan düşeceğini, düzeltme yapacağını düşünüyorduk. Pozisyonu oraya kadar tuttuk. İşlemden çıktınız, çıkmadınız bilemem. Fakat bir sonraki direnç bölgesi de kırılıp aşıldığı için şu bölgede ben ne yapıyorum? Kan kutusunun sıfır noktasına dokunmuyorum. Bir noktasını şuradaki karşıya işte şuradaki direnç noktasına kaldırıyorum. Ondan sonra ben yeni hedefimi tespit ediyorum. Düzeltmenin buradan geleceğini düşünüyoruz. Daha doğrusu düşüşün buradan geleceğini. Aynı zamanda bakın bu bölge hem buradan çalışıyor. Daha önceki belirlediğimiz dikkat edin. Şunu tekrar alayım buraya. Şu bölgede hani düşeceğini ilk düşündüğümüz noktada burasıydı. Zamanında buradan tekrar nasıl döndüğüne dikkat edin. Güzel bir yöntemdir. Değerlendirin. Güzel kazançlar elde edebileceğiniz, pozisyonunuzu en azından nereye kadar taşıyabileceğinizi düşündüren ya da işte bulan bir sistemdir. Bir önceki tepe aşıldıktan sonra diğeri de kırılıp aşılıyorsa bu gan kutusunun ölçüsünü oraya kadar taşıyabilirsiniz. Yukarıdaki oluşan şartların karşılığında neticesinde tam şurası. Bir sonraki hedefine, yükseleceği hedefini bulabilirsiniz. Bakın buradan kırıyor. Bizim bölgemize düzeltme yapıyor. Aynı zamanda şunu yeşil yapalım şimdi. Neden? Geniş çalıştık geldik oradan. Alım bölgelerinden birisi. Şu an grafik zaten bu bölgeyi kaç kez bakın buradan gelip kalkıyor. Tekrar kalkıyor. Tekrar kalkıyor ama kırdığı zaman daha aşağıdaki önemli noktalardan birine sarkıyor. Buradan şimdi şurası bizim için önemli bir destek noktası olmalı 0.0093. Eğer buralar kırılırsa pozisyon aşağı kadar taşınabilir. Şu anki içinde bulunduğumuz bölgelerden birisi şurası. Buradan tekrar ivmelenip büyük ihtimal şuraya doğru bir hareket yapacak. Oradan aşağıya hedefini gerçekleştireceğini düşünüyorum ki şu bölgenin üstünde mum kapanışı gelmediği sürece. Evet arkadaşlar, dersimizin konusu buydu. Güzel bir yöntemdir. Kanalımda birçok video var bununla alakalı. Oradan da detaylı kullanımını öğrenebilirsiniz. Birçok coin'in tepe noktasını bulmaya, taşıya taşıya götüren bir sistemdir. Hepinizi seviyorum. Başka ders videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.